Ko ake nei tū ai ko Te Pūao tētahi o ngā kapa o Te Tai Tokerau, ko tētahi o ā rātou tino apataki ko te kaiārahi i te rōpū Mana a Hone Harawira kei taku taha i tēnei wā, tēnā koe Hone. Tēnā koe hoa, tēnā koe. Nā, i mua i tō tāua kōrerohanga mō Te Matatini kia kōrero tāua mō nā take nui o te wā i te tuatahi, tokorima ngā, tokorima rātou i pūhia ki roto o Te Tai Tokerau, ō whakaaro ki tērā? E, ko Rongohau, ā, nā ngā kīngi, hanga hōhā anau, hanga riri anau ki wētahi ōku, ōku hoa, ā, kei roto i ngā kēnge nei, te mea ko whakaae wētahi o mātou kia, kia tū kotahi i runga i te whakaaro kia kaua tātou e patu tātou i a tātou anō. Nō reira taku hokinga atu ki te kāinga, Me karanga noki tētahi hui kia mutu rānō te ngau o te pī ki ngā whānau o roto i a tātou o Ngāpuhi nui tonu. Kia kōrero tōrangapū tāua mō Peeni Hēnare. Sure, āe. Kua whakaaetia rānei ki tā koutou tono kia hono ia ki a Mana Māori? Kei a Peeni tōna ake mana, ā, he mana Māori tērā. Mēnā e hihi ana te hoki mai ki tōna kāinga tūturu, kei te pai tonu tērā. Mēnā e hihi ana kia noho ki raro i te panekoti o taua tangata e tūkinotia i a ia, ā, aroha atu ki a ia. Engari, kite au i a ia i runga i te atamira, mihi atu ki a ia. Ka pai. Nā, tō koutou hononga ki waenga i te rōpū Mana me te rōpū Māori. Āe. Kei, kei te āwangawanga rānei koutou ki te hononga i waenga i a Reipa me ngā kākāriki kei riro i a, i a Reipa Āe. ngā pōti Māori? Ā, e kāo, i te mea, i te wā noho nau ki te paremata, i piri tahi māua ko Mana me te rōpū kākāriki. Hoa taha, ā, hoa tata māua ko, ko Metiria, kore, kore ana ki a ia, kia tautoko i te tū o Mana roto i te, roto i te Tai Tokerau. Kia taea ahau te hoki atu ki roto i te paremata, kia mahi tahi anō mātou ki roto i te whare. Ka pai. He aha rā koutou rautaki kia riro i a koutou nā pōti ā-rōpū nei? Ā, te pātai atu ki a koe? Ki a ia? Nā, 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 nā. Ā, e, e kōrero atu ana mātou me pēhea rā. I, i tēnei wā, kātahi anō ko haina te kawenata, he mea nui tērā. Ā, ā tērā wiki ka tīmata te haere huri rauna te motu, te pātai atu ki ōku, ā, ōku peka, me pēhea rā mātou te whai i tē, tērā kaupapa. Ka pai, kei te matatini tāua, me kōrero Āe. tāua mō te whakataetae, he aha ō whakaaro? Mēnā kāore a Hātea, a Te Pūao, me Muriwhenua e wini i te tahi, rua, toru, ko Kāpō te katoa o Ngāti Atua. Mihi atu ki a tātou. Tō kanohi tahi e hoa.